Tóile uggúa añára koum uggúa así de hétolla ítara yían hoibar nái. Ítararé barbar di feçáibo de hoçé, yían niki NUG olaré hoódde tui zaiyóre giyar loi milgói, Rohingyar loi mili sagói. Tuáñraré UN or mazé ate emne fo goríbolla, Amerikar senator uggúaye interview goijjíl de híbar mazé hoóil de no, ó, ítara UN or ambassador accíl de, Aung San Suu Kyi, Bormar torfóttu ze accíl, íba eriya nam to fora lagó. Ó, bahar surot, hítara de asé UN e hobbar, Amerikar senator íbaye hobbar hoiyé. Tui Rohingyalla ki goijjós? E we te we hoiyóre gorír, añára goríyum, goríbolla kucíc gorír, ítarar hotá ham tulí diyí. Ín hoité hoité 10 minit hom. 4-5 minit thaim diyé. Ítara abbaró, ítarattu hotá hoiyé gile goi, abbaró hoóde tui Rohingyalla ki goijjós? Rohingya buzí loiyós né, Rohingyalla ate emre fo goijjós né, Rohingyalla ki goijjós en hoilé, íte fítin óiye, we te we, ziín asé, ítarattu ze boitta fare, kessú bónti bela saá diri, bóñr fonná, bóñr fonná foriyóre ítara digiri loi raikké. Hoilla hoilla goillé maincé keén keén hoó de híin foriyóre digiri loi raikké. Ítara kintu Eciyattu zaiyóre óre bóñr dibo. Mane, ucco moto hoidde UN or híte eriya. Toh, endilla digiri híinor mazé kiyó fel zagói uite bokkor bokkor. Kiyá fel zagói? Digiri olar mone. Iyaiyo, ítara zodi Mog ókkole, by chance zodi singuri felaiyé. Añárar Liberation Party de eçe táibo, añárar de asé, lana ka ek pokkole de híin de táibo. Toh koume koume yó maramari dibo, yar bade zaiyóre, koume koume yó maribo, kessú Mog ó maribo, kessú sada manúic ó maribo, kessú juain zar maiyafuain táile ítarare cádi biya goribo, noóile ítara ene boi táibo no lo, híin tin ó goribo. Toh híin de añárar gine de táibo maramarir mazé. Toh en hoódde óile UN e ítara barbar zaiyóre UN or dhekka maribo. Sam óibo de ere ítara de asé UN or mazé, óibo de mosala híinore age tuli diyé de. Manúic ze duizon asé, interview duizone diyé bálla ere. Ítarar hotár mazé ítara zane de yían kúb fain zane. Ítara sóic dhoóñr. Mane, ossé zodi, e bagi Arkanore singuri fela Rohingya zaite aró 2-3 bosór laibo. 2-3 bosór fán ítarare ate eme fúro no goribo. Ítarare de asé, Mog dec buli hoi kobul no goribo. 2-4-10 bosór udda kobul no goille, 2-4-10 bosór mule Rohingya zai no faribo. Ere bútore hodún, o, ítara Mog ókkole Rohingya kobul no goribo, Musolman hoi kobul goribo. Musolman eçe asé, eçe asé, ítara Musolman, Arkanor Musolman, aiyó tuáñra eriyar bacinda ziín asé, ín golo boi, en hoiyóre, ya ika pura di diyóre golaibó goi. Hodún manúic neeli zaibó goi, eçe bútotti. Añárar bútotti hodún manúic neelibo. O, ítara de asé, ki goríbolla? Ítarar manúic hodún ítara egana goicce 2-4-10 gór fargaraibolla. Añárar de asé, endilla, tendilla, añárar decót zaigói. Decót zaiyóre baki yián goríyum, Bangladecót no, foriyar zobinot no fare. Decót zaigói, ítara ziyán deri yián loi decót zaigói. Aró Wakar Uddin sáb hoil, héndilla aró bura foijja, bura foijja hoggúa murubbi ókkol ziín tin asé ya. Bura foijja mane umor beci óiye, híbare de asé shortcut hoito saile bura foijja murubbi yián hoó de diya Rohingya hotár mazé. Toh endilla iín hotá, de asé hoibó. Tuáñra zogói decót endilla hodún manúic uçíbo. E sular mazé añára kessú no faiyum de. Toh ere ziíne, de asé ere interview mazé hotábattára hoiyé, ítara hoó de ki, aró 2-4 bosór lagit fare Rohingya decót zaite. Kiyá Mog dec kobul no goille Rohingya zaibo keéngorí? သုံးနှစ်လောက်ကြာမှာပေါ့။ ရှင်းရှင်း နိုင်ငံတကာက သူတို့ ရခိုင်နိုင်ငံတော်ဆိုပြီးတော့ အသိအမှတ်ပြုမှာ မထင်ဘူး။ AA ကို နိုင်ငံတကာက အသိအမှတ်ပြုမယ်ဆိုရင် ဒုက္ခသည်တွေ နေရပ်ပြန်ရေးကို AA က ဖြေရှင်းနိုင်လိမ့်မယ်လို့ ရခိုင်နိုင်ငံရေးသမား ဦးဖေသန်းက တွက်ဆပါတယ်။ Abbara fúno yián. 25 မှာဆိုရင် ရခိုင်ပြည် ဆိုပြီးတော့ အသိအမှတ်ပြုမှာ မထင်ဘူး။ Rohingyar yó hotá iín, Rohingya fuaindua, mane, ei zodi singuri felaile Rohingya zai faribó de yíanor honó station nái. Ar Rohingyar yó de asé, uitará trip guribó de Rohingya buli hoi yíanor honó hísab nái. Toi duniyai honó nai Mog dec banaito no dibo. Sira gorí gorí. Toi en ottór mazé Upe Sing hoidde uggwá rakkai, buddí ola uggwá, cempa marer diya baátti, ite ki hoór fúno ya? AA ကို နိုင်ငံတကာက အသိအမှတ်ပြုမယ်ဆိုရင် ဒုက္ခသည်တွေ နေရပ်ပြန်ရေးကို AA က ဖြေရှင်းနိုင်လိမ့်မယ်လို့ ရခိုင်နိုင်ငံရေးသမား ဦးဖေသန်းက တွက်ဆပါတယ်။ Mog bagi ókkolor uggwá cempa sára, buddí goré de, iriba policy goré de, ite hoódde, ere zodi Raingan Dhakaye zodi kobul goré, Rohingyar mosolare e de asé hál gorí felaibo. Hotá buzón na? Rohingyar mosolare e ki goríbo de hál gorí felaibo. Acá. 2021 ပြည်နယ်လုံးမှာ စစ်ကောင်စီတပ်စခန်းတွေ မရှိရဘူးဆိုတဲ့ စစ်ဆင်ရေးမှာရှိတယ်။ ဆိုတော့ ဒါကအများကြီး ဖြစ်နိုင်တဲ့အနေအထားကို ရောက်သွားပြီပေါ့။ ဒါကြောင့် အာရက္ခတပ်တော်က ဖြေရှင်းဖို့ အခွင့်ရလာပြီဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ လွယ်လွယ်ကူကူနဲ့ ဖြေရှင်းနိုင်တယ်။ ဘယ်အစိုးရမဆိုပေါ့ UN ဖြစ်စေ၊ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အစိုးရဖြစ်စေ၊ ဒီ မွတ်စလင် community ကဖြစ်စေ ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ဖို့တော့ လိုတာပေါ့။ အသိအမှတ်ပြုဖို့တော့ လိုတာပေါ့။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ရောက် ဒုက္ခသည်တွေ နေရပ်ပြန်ရေးနဲ့ပတ်သက်လို့ အာရက္ခတပ်တော် AA ရဲ့ သဘောထားကို သိနိုင်ဖို့ ပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူ ဦးခိုင်သုခကို RFA က ဆက်သွယ်မေးမြန်းထားပေမဲ့ အကြောင်းမပြန်သေးပါဘူး။ Er de asé Bangladecót asé de Rohingya inor babote hotá hoibolla, fusár asár goríbolla, Kainsuka Pazatore de asé, fusár goijjé ar Pazat hoiye yíanor honó juab sual no de. Upe Sing hoódde ite de asé buddí hára duwa, ite Mrebung Rempi, ite juab buddí hára de, hóde ahasan ói zaibo, ói zodi se itarare kobul goródde óile, Naingan Dhakaye de asé, ere kobul goródde óile Rohingya faraite ahasan ói zaibo, in e hóde gorí felaibo. Kiya, Rohingya community ttíyo mumikká foribo. Yíanor hotár motolob zainnó né tuáñra, Rohingya community ttíyo mumikká foribo en hoódde. Yíanor motolob óilde ki, Rohingya eriyóre oinno ekkán loi mumikká foribo, Musolman hoiyóre mumikká foribo. Rohingya community ttí mumikká foribo hoódde ciz ekkán no hoóra. Yían óilde ki Rohingya eri felai, yíanor bútore motol, mesal, motolob yían. Rohingya community, Rohingya ziyán asé yían eri, tuáñra mumikká aiyó, Musolman buli hoiyóre. Aile mottor ki ói zargói? Arkanor Musolman aiyó. En hoilé tuáñra for. Toi añára mumikká zainné, añára no zaile ki óibo? Añárar keppa, tamonza, badumma, tadumma ziín asé, endilla, iín zaibo yó dode. Hítara zaiyóre ore bigiri di felaibo. Zogói, e duror mazé sada sida Arkanor zominot zaiyóre goijjó ziyán gora fore yían. Eçe no. Eçe zogói. Eçe no háriba. Foriyar zominor mazé ho bosór táiba? Dui ek bosór baade decót, dec foraiddo zaibo, bira horaccíl, gór horaccíl. Ene, en hoibo taratari. AA အနေနဲ့ ရိုဟင်ဂျာအရေးကို အာရုံစိုက်နေသလို ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ရောက် ဒုက္ခသည်တွေက AA ကို တိုက်ခိုက်မယ်လို့ ပြောတဲ့သတင်းတွေလည်း ကြားရတဲ့အကြောင်း။ Eçe aró ki hoódde? AA Rohingyare yó insa, mane Rohingya hoódde nam yíanore insa goré. Kobul no goré deri. Toi Bangladecót foóñiccé de Rohingya ziín asé, kemot híine yó hoódde añára er bagire de asé mariyum. Endilla hóbor ókkol kala hala neeler, ba ikká ikká fúna zar. Yían mozin de aró asé. ဒါပေမဲ့ ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်လို့ရမယ့်သူတွေအားလုံးနဲ့ ဆောင်ရွက်ပြီးတော့ လက်ခံသင့်သူတွေအားလုံးကို လက်ခံသွားမယ်လို့ AA ခေါင်းဆောင် ဗိုလ်ချုပ်ထွန်းမြတ်နိုင်က ဧရာဝတီသတင်းဌာနနဲ့ Mane héçe bútore soya. Milamici gorí faijjí de zarare, hítarare decór bútore gola zaibo. Kende? Mane zarar loi añárar loi milamici goijjá asé, zarar loi zara añárare sáñt diye, añárar loi taalukat asé, kintu tai kemottu taiyóre Mogor zara ham goijjé, hítarare de asé, Bormat mazé de asé goni toniyóre sai siti hítarare gola zaibo. Baki ginore no. In, Irrawaddyr hóboror mazé 30 minit tak kilip dile óite, Tuamara Naing zete neeli no fare. Tuamara Naingor motolob ki de neeli no fare de ite en hoódde, itar nam bole neeli no fare de ite. Maincé no hoibo ki, itara ki mani buze no ba mok hotá? Iín añára no buzír. Te añára buzír de yíanottú motolob yían nelaidde, ítar nam bóle Tuamra Naim, mani íte neli no fare de, íte hoódde, ítarar loi zará niki communication gorí, tanasula gorí gorí, ítarar loi taalukat raikké, Musolman fúañti táke, lekin Buddhist fuza goré, Mog fuza goré, Bud fuza goré, tóile ítararé zaito dibo de. Yíanor motolob, mani íte hoódde, hone, e baiggé. အင်တာဗျူးတစ်ခုမှာ ပြောထားပါတယ်။ ဆွေးနွေးဖို့အတွက် ရိုဟင်ဂျာတွေမှာလည်း နိုင်ငံရေးအရ ခိုင်မာတဲ့ စုဖွဲ့မှုတွေ လိုအပ်နေပြီလို့ အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ လူ့အခွင့်အရေးဆိုင်ရာ ဒုဝန်ကြီး ဦးအောင်ကျော်မိုးက RFA ကို ပြောပါတယ်။ ရိုဟင်ဂျာတွေက နိုင်ငံရေးအရ အားကောင်းမောင်းသန်ရှိတဲ့ စုစည်းမှုပေါ့နော်၊ စုဖွဲ့တွေ အစုဖွဲ့ရှိလာဖို့လိုတယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့ မျှော်လင့်ရမှာက ဒီ ဒီမိုကရေစီဘက်တော်သားတွေ ဒီ ဖက်ဒရယ်ပြည်ထောင်စု တည်ဆောက်ရေးမှာ ပါဝင်နေတဲ့ Héçe añárar Oncong Musa ói kessú hotábattá hoiyé. Hoiyé hoódde, hone, ere hoódde kemgiya gili bekka hunde icce, ya hailla boror eriya. Uite hoór ki, fúni tar lob faitam, no zaibo are fer channel or modde. Uite ki hoór, naingeri ara zodi sueni gori ore, mani, naingeri ara policy, ere system loi ore sueni gori ore, añára loi hotábattá hoódde héndilla zodi ódde óile, ítara añárar suenir bútore, añára system banaidde héçe bútore, naingeri ara sueni gori ore, añára system banaidde héçe bútore zodi aiyédde óile, añára ítarare kobul goribar system asé héçe bútore, ítarare añára héndilla raikkí. Yíanor motolob buzila né? Naingeri ara mani ítara gulam boniyóre zodi héndilla aiyédde, dase, gour boni, gulam boni, héndilla zodi aiyédde ódde óile naingari gori ore, naingari ara, yani ki, ehón giros boni zor, ere gile gulam ói zaiba goi, yián óilde naingari. Tuáñrare ehón ziyán diya forer, kende tuáñrare atti furo goillam, atti furo goillam, en goillam, ten goillam, habos potro dilam, hoiyóre decót logilam. Tui yá maniyóre logilam diya. Héçe ó decót zaiba de zodi tuáñrare zodi gulam banai fela fore, logiyé de, loi zaibar cót diyé de yián óilde naingari, óre loi zaiyóre goijjé de yián, uán. Honnán en hoilé, noiya bou aníbar cómot mazé sonzuk beggín de górot loi zai mottor, udaijja cúna de cúna in hári loi fele. Hári loiyóre zar cúna taré di fele, bou uá bala, mala fura mikká, lariya mala fura mikká óiyore, hanote kessú nai, galote kessú nai, intin kessú no táile ki bou ki cúndor lage niya. Zargín taré diyóre gulgulla gorá fore óde. Toi gulgulla mulgulla óile toi ekka cúndor lage ene. Toi górot gile moto beggín hári loi felaibo. Ibáre hoóde naingari ara goijjé de ham. Tuáñrare loi zaibolla buliyóre ekkana goríyore kessú dil di. Yani ki bou íba górot loi zaibolla buliyóre kessú udaijja cúna candi óileó tuáñrare héinla habos potro dil di. Hín óre gile no manibo. Górot gile loi felaibo de tolla hín no manibo, loi felaibo. Hín ibáre hoóde naingari. Hotá buzó né? Loi zaibar fotót mazé gat fon dil di. Yá yó intu dibo de hín óre ar no manibo. Loi zaibolla dil di, héçe loi zaiyóre tuáñrare gulam banai felaibo. Sueni gori naingari ara sueni gori zai faro dóile, yián. In clip dase ikká tikká di feçaiyó. Hone kiyóre re, zodi hone kiyé funi, ore 10 maincé zodi tuáñr hotá in funi, Allar waste, ere hono motolob nai. Hotá ne? Dekó, 10 maincé funi ore zodi, ibar iye, ibar fuzzi ain ore zodi hoi zar dóile, o futain. Mukammal, añára Rohingya hotár mazé hoó de ki, solore moti baiccót dóra fore. Agor moittó óiye dóile, sol dóitte no, sole foran sári dungre de ottó tar lorai lor no fa. Ar beci bañzura dungre. Kiyá? Ítara suk eda hotte de, eda hotte añára gin inti, añára dheikká no dekí. Yián tulota mumikká dekí diya. Ítara ikká yó deké, ikká yó deké, mumikká yó deké. Kiyá ítarar bol de, suk da hotte de, etalla. Sai sai dungri fare. Te solore moti baiccót dóra fore. Tuáñra ze kule asó, e kule táite zodi mukammal átot loiyóre zodi decót giyó dóile, decót asé de hítararó faida óibo. Warna hoi faro, ki óde yián. Etalla fuzzi ain dóre kessú kessú funi funiyóre buz di zo. Kessú hotábattára hoi zo. WhatsApp wagairar mazé hoi zo. Yo, hoto dilla channel or neille ehón. Ekka tikka kessú hotábattára hoi zo, tuáñra keén hoi zo. Dos, añár fuain, añí folna farar, folna, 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 endilla. Añára guccí endilla, añár fuain dec sára no, añár fuain dec ola. O futain kessú átot no faite decót no zaiba. Zeçé asó inti. Yad gorí diyo fuaindóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.